Nuši je v naši družbi, lep pozdrav. Živijo, zdravo. Nekaj časa si mirovala, sedaj pa kar potuješ. Ja, in glasbeno in tudi dobesedno, ja. Dosti časa za inspiracijo in za ustvarjanje. Ti je to dala karantena? Ne. Ravno tistega prisiljenega dopusta, ki smo ga imeli, tako si, ja. Namreč sedaj predstavljaš novo skladbo Hollywood to Tokyo. Ja, tokrat je bila pač na delu ena taka mednarodna ekipa priznanih ustvarjalcev. Besedilo je napisal ameriški songwriter Henry Smith, s katerim sem pravzaprav že sodelovala pri tem že dobro sprejetem Single Benefits. Besedilo sem sicer sama malo prilagodila in ga dopolnila, pa je super izpadlo. Prvič sem pa sodelovala z iranskim producentom Parhom Potkem, ki je pa avtor glasbe, seveda. Glasba je precej urbana. Ja, ker zelo moderna zadeva, pravzaprav ful mi všeč, je res nekaj, kar tudi sama rada poslušam, kar sem si tudi želela. Da mislim, da sem ful dobro zgodbo ustvarila, ker pravzaprav govori o tem v svetu, ki ga že sami prevečkrat razbijamo, ta Hollywood Tokyo v svojem sporočilu in pa tudi nastajanju, kliče po neki povezanosti vseh ljudi in nas povezuje, ne glede na narodnost, na raso, na vero ali karkoli. Da je tak super, tudi sporočilnostno. Hollywood in Tokio sta si relativno blizu, če tako pogledamo geografsko, samo preko Pacifika. Ja, načeloma res. Danes pa itak ni nič daleč, ker se da temi super povezavami. Čeprav pa z drugega vidika, ki si ga prej omenila, pa je to res popolnoma drugače. Ja, dva različna svetova oziroma vse, kar je vmes. Vse se da povezati, če se hoče. Skladba dobiva tudi video podobo? Ja, za single smo posneli tudi en super full luškan videospot. Nušim, kako pa naprej? Ja, v nastajanju so že pravzaprav že nove skladbe v podobnem stilu in res veliko obetajo, no. Bova pa sedaj aktualno spustila tudi v eter, zato prosim, popelji nas od Hollywooda do Tokija. Odlično, from Hollywood to Tokyo. Be with me. Hello, lep pozdrav, moje ime je Nuši, če hočeš imeti se fajn, radioaktivno zdaj posluši. Yeah, I'm fast, you ain't never met a girl like me. If I say I gotta have it, then I'm almost likely. I'm clever, that's why I move like the weather. Got that in the mind, cause I make my own cheddar. Yeah, money don't fall from trees. I'm the seed in the ground, or the root, or the leaves. Classy, bougie, call me whatever. I got love for my haters, they keep mushy in the papers. Tick tock, I'm the new hip hop. Flavor in your ear, world bounce, no cares. Tick tock, I'm the new hip hop. Music for the world, not your average girl. Yeah, I got a little swag. Mission. Yeah, I got it like that. Mission. Yeah, I got a little swag. Mission. Yeah, I got it like that. Yeah, I was told ya, watch me now. You said I couldn't, now I'm gonna show you how. And you think you know me, you just know my name. Anyway, I'm a player in my own game. You know I'm the best, yeah. You wanna be my team, yeah. You need to show me you're real, yeah. From Hollywood to Tokyo, I stay international. With my friends around the globe, I'm moving like a craft flow. That girl knew she got a planet in a headlock.